Laura Matamoros está de celebración y es que este miércoles la hija de Kiko cumple 27 años. Una celebración que comenzó anoche junto a su amiga Carla Barber y que terminó de una manera algo inesperada. Tras preguntarle lo que ya es un secreto a voces, su vuelta con Benji Aparicio, Laura no ha podido evitar dejar salir su sonrisa. ¿Volvéis a ser la familia que un día fuisteis? Hubo fuego, aquí han quedado cenizas, ¿no? Aquí está la prueba. En este horno hay muchas cenizas, o sea... Parece que la hija de Kiko Matamoros y el chef han decidido darse una nueva oportunidad después de permanecer unos meses separados. Sin querer reconocer este hecho ni hablar de su hermano Diego Matamoros, Laura decidió huir de la prensa empezando su cumpleaños de la manera más saludable posible, echándose unas carreritas de madrugada por las calles madrileñas.